vandatvā sirasā buddhaṃ saddhammagaṇattamaṃ hetuparissaṃ. Saṅkhepaṃ parakkhāmi yathā Ayaṃ bhadantā Imehi tipaddupādisākārehi buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ abhipūjayemi. Ettāvatādīnaṃ guṇavantānañca mayhañca sīhanattaṃ atthāya hitāya sukhāya. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Taṃ arahatiguṇasaṃyuttaṃ buddhaṃ sirasā namāmi. Tañca buddhaṃ imehi sakkārehi abhipūjayemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Taṃ svākkhātādiguṇasaṃyuttaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Tañca dhammaṃ imehi sakkārehi abhipūjayemi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Taṃ supaṭipannādiguṇasaṃyuttaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Tañca saṅghaṃ imehi sakkārehi abhipūjayemi. Cevamajjhantaramāsaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyo. Yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ dhātumattamevetaṃ yadidaṃ cīvaraṃ, tathūpabhuñjako ca puggalo dhātu matagāmi sattā nijjīvo saññā yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ hethumattamevetaṃ yadidaṃ mattapātāgatupabhuñjakā ca puggalo hethumatagāmi sattā nijjīvo saññā yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ hethumattamevetaṃ yadidaṃ mattapātāgatupabhuñjakā ca puggalo hethumatagāmi sattā nijjīvo saññā yathāpaccayaṃ pavattamānaṃ hethumattamevetaṃ yadidaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro tathūpabhuñjakā ca puggalo hethumatagāmi sattā nijjīvo saññā sabbeheva panimmāni cīvarāni acikoccanīyāni imaṃ bodhikāyaṃ patvā ativiya cikoccanīyāni ceyyanti sabbupanāyaṃ paṇṇapātā acikoccanīyo imaṃ bodhikāyaṃ patvā ativiya cikoccanīyo ceyyanti sabbeheva panimmāni senāsanāni acikoccanīyāni imaṃ bodhikāyaṃ patvā ativiya cikoccanīyāni ceyyanti sabbupanāyaṃ gilānapaccayabhesajjaparikkhāro acikoccanīyo imaṃ bodhikāyaṃ patvā ativiya cikoccanīyo ceyyanti paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsa pasahassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yatra ca me gamissanti anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsa pasahassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya ajjhapajjhaparamatāyāti. Ukāsa vandāmi bhante bhagavā sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Bhagavā sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ukāsa viratayena kataṃ bhagavā sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Okāsa khamāmi bhante, khamāmi bhante, khamāmi bhante. Vandāmi bhante bhagave sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ detabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Okāsa ខ្ញុំសូមគោរពយក pana dhammānudhammapaṭipanno viharati samyakpaṭipanno anudhammācāresu tathāgataṃ sakkaroti garu karoti māneti pūjeti paramāya pūjāya paṭipatti pūjāya. អ្នកណាមួយជាអ្នកប្រតិបត្តិនៅធម៌ដ៏សមគួរដល់ធម៌ ជាអ្នកប្រតិបត្តិដោយត្រឹមត្រូវ ជាអ្នកប្រព្រឹត្តតាមធម៌ជាប្រក្រតី អ្នកនោះឈ្មោះថាធ្វើសក្ការៈ ធ្វើសេចក្តីគោរពរាប់អាន បូជានៅព្រះតថាគតដោយបដិបត្តិបូជា ជាបូជាដ៏ឧត្តម Sabbapāpassa akaraṇaṃ kusalassa upasampadā saccattapariyāpanaṃ etaṃ buddhena sāsanaṃ. កិរិយាមិនធ្វើនៅបាបទាំងពួង កិរិយាបំពេញកុសល កិរិយាធ្វើចិត្តរបស់ខ្លួនឲ្យផុតផុត ទាំងនេះជាពាក្យប្រៀនប្រដៅនៃព្រះពុទ្ធទាំងឡាយ Nibbānaṃ paramaṃ khanti buddhena hebhāvitattā paropakārāti. Samaṇā hoti paraṃ viheṭhayanto. អំណត់គឺសេចក្តីអត់ធន់ជាតបៈធម៌ដ៏ឧត្តម ព្រះពុទ្ធទាំងឡាយទ្រង់ត្រាស់ថាព្រះនិព្វានជាហេតុដ៏ឧត្តម ក្នុងបួសដែលបៀតបៀនសត្វដទៃ សម្លាប់សត្វដទៃ មិនមែនជាបព្វជិត មិនមែនជាសមណៈឡើយ Anūpavādo anupagāto pātimokkhe ca saṃvaro mattaññutā ca bhattasmiṃ pantañca sayanāsanaṃ adhicchate ca āyuko etaṃ buddhena sāsanaṃ. កិរិយាមិនតិះដៀលអ្នកដទៃមួយ កិរិយាមិនបៀតបៀនអ្នកដទៃមួយ កិរិយាសង្រួមក្នុងបាតិមោកមួយ ភាវៈនិងប្រមាទក្នុងភត្តាមួយ ទីដេកនិងទីអង្គុយដ៏ស្ងាត់មួយ កិរិយាបំពេញព្យាយាមក្នុងអធិចិត្តមួយ ទាំងនេះជាពាក្យប្រៀនប្រដៅនៃព្រះពុទ្ធទាំងឡាយ Sīlasamādhiguṇānaṃ khantipadhānakāranaṃ sabbepi kusalā dhammā paccayāyeva vaḍḍhanti te. សេចក្តីអត់ធន់ជាហេតុជាទីតាំងនៃគុណគឺសីលនិងសមាធិទាំងឡាយ ធម៌ទាំងឡាយជាកុសលទាំងអស់នោះតែងចម្រើនដោយសេចក្តីអត់ធន់មែនពិត Kevalānaṃpi pāpānaṃ khantimūlaṃ nikkantanti gārahakhalahādīnaṃ mūlaṃ khanti khantiko. សេចក្តីអត់ធន់តែងកាត់បង់នូវបាបឫសនៃបាបទាំងឡាយទាំងអស់ បុគ្គលអ្នកអត់ធន់ឈ្មោះថាជីករំលើងនូវឫសនៃទោសទាំងឡាយ ពាក្យតិះដៀលនិងការឈ្លោះប្រកែកជាដើម Khanti dhīrasalāṅkāro khanti tapo tapassino khanti balaṃ vijjānaṃ khanti hitassukhāvahā. សេចក្តីអត់ធន់ជាគ្រឿងអលង្ការរបស់អ្នកប្រាជ្ញ សេចក្តីអត់ធន់ជាគ្រឿងដុំបង់នូវបាបរបស់អ្នកដែលមានតបៈធម៌ សេចក្តីអត់ធន់ជាកម្លាំងរបស់អ្នកប្រព្រឹត្តធម៌ សេចក្តីអត់ធន់ជាគុណជាតិនាំមកនូវប្រយោជន៍និងសេចក្តីសុខ Khanti mettā lābhe yasassi sukhasīlavā piyo devamanussānaṃ manāpo hoti khantiko. អ្នកអត់ធន់ជាអ្នកមានមិត្តសម្លាញ់ ជាអ្នកមានលាភ ជាអ្នកមានយស ជាអ្នកមានសេចក្តីសុខជាប្រក្រតី អ្នកអត់ធន់រមែងជាទីស្រឡាញ់ ជាទីគាប់ចិត្តនៃទេវតានិងមនុស្សទាំងឡាយ Attano parittañca attābhāva khantiko sakkamo bhagavaṃ bhaggaṃ arāho hoti khantiko. អ្នកអត់ធន់ជាអ្នកនាំមកនូវប្រយោជន៍ដល់ជនទាំងឡាយផង ដល់ប្រយោជន៍ដល់ខ្លួនផង ដល់ជនទាំងឡាយ អ្នកអត់ធន់ជាអ្នកឡើងកាន់នៅជាអ្នកទៅកាន់ស្ថានសួគ៌និងព្រះនិព្វាន Saddhāno vijjāno vittaṃ karoti yeva khantiko paramāya pūjā ca taṃ pūjeti khantiko. អ្នកអត់ធន់ជាអ្នកធ្វើតាមនៅព្រះពុទ្ធដីកាជាឱវាទនៃព្រះសាស្តា មែនពិតជាអ្នកអត់ធន់ឈ្មោះថាបូជានៅព្រះវិជ្ជតមេដោយការបូជាដ៏ឧត្តម សាធុ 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 រៀបឲ្យអស់ណា អម ខ្ញុំយកបយ៉ាង មើលឃើញ មើលឃើញ ចូលអស់ ចូលហើយអស់ និយាយតាម Ukāsa sirīsakyamunī sabbehi buddhā sabalavappajjosa samaye kusinārāya yamakassalānamaṇḍale amammahi sabbassaṃ vajirekammahāuttammahi visākhamāse sukkapakkhe paṇḍarasiyā tetiyaṃ bhummavīre bhummagāme anurīdhi nakkhattatidivase parinibbānaṃ ahosi anupādisesāya abhinandituyā. ទូលព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះអង្គសូមលើកកំបងបង្គំអញ្ជលីហត្ថាទាំងពីរនមស្ការគោរពរំលឹកនឹងគុណ កាលដែលព្រះសក្យមុនីសព្វញ្ញូពុទ្រទ្រង់មានសិរី ព្រះអង្គរំលត់បញ្ចខន្ធចូលកាន់បរិនិព្វានដោយអនុបាទិសេសនិព្វានធាតុ ក្នុងថ្ងៃប្រកបដោយអនុរាធនខត្តរនី ថ្ងៃអង្គារ យាមអង្គារជាទិដ្ឋិពេជ្របរមី ខាងខ្នើតខែពិសា ក្នុងកំអន្តរដូវឆ្នាំម្សាញ់ឯណោះ ក្រោមចន្លោះមិសាលព្រឹក្ស ទាំងគូនៅសាលវនជាចិត្តក្រុងគុសិនារា ក្នុងសម័យចិត្តភ្លឺ Tassa bhagavato sammāsambuddhassa parinibbutadivasatā paṭṭhāya jīvacetanā dasādhikasatthaisaṃvatsaratarapañcasatādikkāni dvesaṃvatsarasahassāni aṭṭhakantāni ahesuṃ. រៀបរាប់ចាប់ផ្ដើមតាំងពីថ្ងៃដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដ៏មានព្រះភិក្ខអង្គនោះទ្រង់យាងចូលកាន់បរិនិព្វាន ដរាបមកដល់សព្វថ្ងៃនៃព្រះពុទ្ធសាសនកាលអត្តកន្តាកន្លងទៅហើយ បាន 2566 ព្រះវស្សា 5 ខែ និង 9 ថ្ងៃ Imasmiṃ paccupannakāle sattasatthaissaṃvatsaratarapañcasatādikkāni dvesaṃvatsarasahassāni sassasaṃvatsare vassanuttamahe khattapate māse kālapakkhe dasatetiyaṃ buddhavīre. ក្នុងថ្ងៃនេះស្ថិតនៅក្នុងបច្ចុប្បន្នសម័យថ្ងៃសៅរ៍ជាទិដ្ឋិ 6 រោចខាងរនោចខែភទ្របទ ក្នុងវស្សានរដូវឆ្នាំថោះបញ្ចស័ក ពុទ្ធសករាជ 2567 ព្រះវស្សា ថ្ងៃខែឆ្នាំនេះ លោកកំណត់ទុកជាបច្ចុប្បន្នកាល anāgate kāle vīsati divasattara aṭṭhamāsādhikate taṃ sasaṃvatsaratara satādikāni dvesaṃvatsaracatusatādikāni dvesaṃvatsarasahassāni bhavissanti. រីឯព្រះពុទ្ធសាសនកាលអនាគតេ ក្នុងថ្ងៃអនាគត ព្រះសាសនាមិនទាន់មកដល់ សល់ខាងមុខមានចំនួន 2443 ព្រះវស្សា 8 ខែ និង 20 ថ្ងៃ បើបូករួមសេរីទាំងបីកាល គឺអតីត បច្ចុប្បន្ន អនាគតចូលគ្នា ត្រូវជាព្រះពុទ្ធសាសនាគម្រប់ 5000 ព្រះវស្សាដោយបរិបូរណ៍។ ហើយសភៅបារាញោមយើងផង ហើយដូច្នេះនៅក្នុងវេលាព្រឹកនេះ គឺជាវេនកាន់បិណ្ឌនៃភូមិតកកងណា មានញោមញាតិទាំងអស់អញ្ជើញមកព្រមទាំងលោកគ្រូអាចារ្យ មកកាន់អារម្មណ៍ឋានដើម្បីធ្វើកិច្ចពីព្រឹកនេះ ហើយទើបនឹងចប់កិច្ចនមស្ការ ក៏ដូចជាសូត្រនៅភាសិតវាទ និងបទសក្ការ ដូច្នេះតពីនេះ គឺចម្រើននៅបារាណវសូត្រ ដែលមានអត្ថន័យខ្លឹមសារដូចតពីនេះ។ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhipannāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ abhyasetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. bhagavantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gīyāthāya ācabhiyase. Parābhavantaṃ purisaṃ mayaṃ pucchāmaṃ gotamaṃ bhagavantaṃ paṭhamāgamaṃ parābhavanto mukhaṃ. ខ្ញុំទាំងឡាយ មកសូមទូលសួរ នៅហេតុដែលគួរចំរើនវេលា ព្រោះស្រីក្នុងលោកកាសន្និវា ហើយនឹងវិមានសាងសន្យាគុណ គួរព្រះគោតម ព្រះអង្គមានបុណ្យ មេត្តានិមន្តសម្ដែងឲ្យទាន ធម្មជាតិដូចម្ដេច ដែលជាប្រធាន នាំសត្វអើយឲ្យមាន សេចក្តីវិមាន សូមជានោ ភវៈហោតិ សូវិជានោ បង្រាភវោ ធម្មកាមោ វិជ្ជានេះ មាំងបង ធម្មោ សោ parābhaṃ dutiyaṃ bhagavī brūhi. Taṃ parābhavanto mukhaṃ. បពិតព្រះអង្គព្រះនាមភគវន្ត សូមទ្រង់និមន្តសម្ដែងហើយទាន វិទ្យាទីពីរ អ្វីជាប្រធាន នាំសត្វឲ្យមានសេចក្តីវិទ្យា Asantasaṃ piyo hoti, santena kho roti piyaṃ. Asataṃ dhammarājeti, taṃ parābhavanto mukhaṃ. អ្នកដែលស្រឡាញ់ពេញចិត្តស្នេហា តែនឹងមនោណាអសម្បរង តែមិនស្រឡាញ់ parā แผง แหว่ง เต้า มุขขัง แดง ច្រើង មួយ និយាយ ច្រើង មួយ នឹង អ្នក អាន ព្រួយ អាន កាន់ ប្រឹង ប្រែង អ្នក ជឿ ត្រង់ មិន មាន ខ្នះ ខ្នែង ខាង ច្រើន សម្ដែង ឲ្យ គេ ឃើញ បាន ហេតុ ធម៌ ទាំង នោះ មិន ជា កល្យាណ នាំ ឲ្យ ខក ខាន ខាត ខូច ប្រយោជន៍ មាន ជា ប្រធាន តិច ច្រើន ឡើយ ហើយ នាំ បងប្រយោជន៍ ហើយ ឲ្យ វិនាស Yo mātaraṃ pitaraṃ vā janakaṃ pañcayopanaṃ pahusanto nābhirati. Taṃ parābhaṃ แหว่ง เต้า มุขขัง អ្នក រាំង ជនណា មាន ទ្រព្យ ធនធាន ហើយ ខ្លួន មិន បាន ចិញ្ចឹម រក្សា មាតា បិតា ដែល ចាស់ ជរា ហេតុ នោះ ទៅ ជា នាំ ឲ្យ វិនាស បពិត្រ ព្រះអង្គ ព្រះនាង ភគវន្ត សូមទ្រង់ និមន្ត សម្ដែង ឲ្យ ទាន វិនាស ទី ប្រាំ អ្វី ជា ប្រធាន នាំ សត្វ ណាឲ្យ មាន សេចក្តី វិនាស ជន បាញ់ ចោទ ព្រាហ្មណ៍ ឬ ពួក សាមណ៌ ពួក ស្មូន ឬ អ្នក ដទៃ ដទៃ ដោយ មុសាវាទ ឃ្លាត វៀន ប្រពៃ នោះ ប្រធាន នៃ សេចក្តី វិនាស បពិត្រ ព្រះ តែងឲ្យទាន វេនាងទីប្រាំមួយ អ្វីជាប្រធាន នាំសត្វនេះឲ្យមានសេចក្តីវិនិច្ឆ័យ បរមនាងមានទ្រព្យធនធានច្រើន មាសប្រាក់ចម្រើននឹងគ្រឿងអាហារ លំលាងរបស់ដែលឆ្ងាញ់ពិសា ស៊ីអ្នកឯងជាប្រធានវិនាង បបិទ្ធព្រះអង្គ ព្រះនាងភគវ័ន សូមទ្រង់និមន្តសម្ដែងឲ្យទាន វេនាងទីប្រាំពីរ អ្វីជាប្រធាន នាំសត្វនេះឲ្យមានសេចក្តីវិនិច្ឆ័យ អ្នកដែលប្រកាន់ជាត្រង់ត្រក ហើយមិនប្រមោទសញ្ញាសន្តាន មើលងាយញាតិខ្លួន ដោយអាងខ្លួនមាន នៅជាប្រធានសេចក្តីវិនាស បបិទ្ធព្រះអង្គ ព្រះនាងភគវ័ន សូមទ្រង់និមន្តសម្ដែងឲ្យទាន វេនាងទីប្រាំបី អ្វីជាប្រធាន នាំសត្វនេះឲ្យមានសេចក្តីវិនិច្ឆ័យ ជនអ្នកប្រព្រឹត្តល្បែងបីប្រការ ល្បែងស្រី ល្បែងស្រា ល្បែងភ្នាល់ទាំងឡាយ ធ្វើទ្រាំខ្លួនមានឲ្យអន្តរាយ កាលបែងទាំងឡាយ នោមនាំវិនាស បបិទ្ធព្រះអង្គ ព្រះនាងភគវ័ន សូមទ្រង់និមន្ត សេចក្តីវិនិច្ឆ័យ ក្រមិនត្រេកអរនឹងប្រពន្ធខ្លួន ហើយទៅចតជួននឹងស្រីពេជ្ជា ទ្រង់នឹងប្រពន្ធកូនជននានា ហេតុនោះទៅជានាំឲ្យវិនាស បពិនព្រះអង្គព្រះនាមភគវន្ត សូមទ្រង់និមន្តសម្ដែងឲ្យទាន វិនាសទី 10 អ្វីជាប្រធាន នាំសត្វណាឲ្យមានសេចក្តីវិនិច្ឆ័យ បរមមានវ័យដែលចាំងហួងពេ ហើយមានដំរីដោយក្តីតណ្ហា នាំយកស្រីក្មេងមកធ្វើភរិយា ហេតុនោះទៅជានាំឲ្យវិនាស បពិនព្រះអង្គព្រះនាមភគវន្ត សូមទ្រង់និមន្តសម្ដែងឲ្យទាន វិនាសទី 11 អ្វីជាប្រធាន នាំសត្វណាឲ្យមានសេចក្តីវិនិច្ឆ័យ បរមទាំងស្រីនាងលែងជាងជាយ ឬស្រីទាំងឡាយតាំងបរមនំ ដែលជាអ្នកលែងជាជាយដោយស្មង អំពើទាំងនោះនាំឲ្យវិនាស បពិនព្រះអង្គព្រះនាមភគវន្ត សូមទ្រង់និមន្តសម្ដែងឲ្យទាន វិនាសទី 12 អ្វីជាប្រធាន នាំសត្វណាឲ្យមាន សេចក្តីវិនិច្ឆ័យ ជនណាកើតក្នុងប្រកបជាសត្វ អ្នកសន្សំបាន ហើយប្រាថ្នាធំ ចង់បានជាសាច់ សោយរាជសងសំ ហើយនោនឹងនាំឲ្យដល់វិនាស អេតេបង្រាភវេ លោកេ សមវេខៃយៈ អរិយទាំងសនសម្បណ្ណោ សាលោកੰ ភយតិសេវੰ ជនជាបណ្ឌិត គំនិតប្រសើរ បានឃើញដំណើរនៃខេត្តវិនាស ដល់សត្វក្នុងលោកកាសនេះ រួចពីវិនាសគំរងចំរើ បរាភវសតានថេតੰ អនុមោទនី ដូច្នេះ ការចម្រើននៅបរាភវសូត្រទាំង 12 កងបានចប់សព្វគ្រប់ គ្រប់អញ្ជើញញោមទាំងអស់ធ្វើបន់នមស្ការជាមួយនឹងគ្រូអាចារ្យដូចបាន សូមអនុមោទនា Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye ca buddhā atītā ca ye ca buddhā anāgatā paccuppannā ca ye buddhā ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca dhammā atītā ca ye ca dhammā anāgatā paccuppannā ca ye dhammā ahaṃ vandāmi sabbadā. Ye ca saṅghā atītā ca ye ca saṅghā anāgatā paccuppannā ca ye saṅghā ahaṃ vandāmi sabbadā. อัปมงคลทั้งหลาย เอาเสียจากใจ ไปอะไรก็ไม่มี ได้กำอานุภาพปัญญาเรียนเทียนพระเทียนกองปัญญาใสเมียนสมสารก็เมียนมัวได้ មានភាពនៃកិរិយា នមស្ការ ថ្វាយបង្គំសូមឲ្យកុំចានបងនៅឧបទ្រពទាំងឡាយទាំងពួង ទាំងសេចក្តីអន្តរា